Destê Mesîh ser we re be hûn çi dikin çi nakin halî we çi we. Erê berî vê we çend ro we dîtin û ez çûm ketime misteşfê û der ez nexweş bîm. Ne nexweş bîm bi xwe ez qulib bîm derbike de min bi telefonê dem dikir bi hinek re paşê min bi wî şexsî re bi der xwe keves kin. İşte paşê tê berabîm ser xwe û ez qulib bîm yanî dawixîm. Ser belûrê de ketim işte ser belûrê de ketim belûrgî şikî û qulaqê min gî birîn bî di kêrê lê xistin destê min vira çor kêrê lê xistine. Pir pîs bî herê roz iftahem ketin misteşfê bes em dirîtin û rê didiye jî artav xwe me miletî dûr xwe nas dikir der dikir. Ayla kebî me nas kir min tebşîr kir gên li ser Mesîh me got Mesîh heye Mesîh işte heqê gunehê we dan der kir kitabê Încîlê we pê bîstî ji xwe re bixwînin der bikin kitab cem ev yek ji dagên diya der kir bes paşê refet kirin got em naxwazin bixwînin got em cehennemê qebîl dikin û em Muhammed başî qebîl dikin ema Mesîh qebîl nakin û got Almanya xweş em kê lê rûnin û bixwin vexin lê ema kitabê gênde kitabê Mesîhiya dîsa em venakin naxwînin. Xelas min got qerarê te û dînî te hew işte sebebê mişkilê te li vi derê ne. Wanokê yanî hew jî vê re mişkile der çê bibîn wê şexsî re hew jî qule bibî der û piştî re fetkar der kir jî li wî gênde hat mişkilet lingî gerê de çê bibî min got min got te sebeb e te cehenem qebîl kir te got ez Mesîh naxwazim te re fetkar şûrê Xwedê te şûrê Xwedê li min fitilan te nabe ava te dibînê bi te re çi dibe dikê teemil dikê. Wanokî paşê dû re erifî min ser aylak din aylak din ewna jî cayfirîn bî ewna çişkê xwende ne çi çişkê ewna xweş xwende vînerê yanî jinek muhamî bî mêrik mêrikê diye jî muhamî bî kulfetîkê diye jî muhamî bî der wanokî xwende bî fehm dikirin yanî wana xwest yanî hîn zanibû wana heqîqet dîtibî dînî îslamê ana dike dînî îslamê qaçka dikuje dînî îslamê dora xwe dike wa îlâ axîrehî bî Efrîn çû dikin çû nakin û wanokî tefahum pir xweş bî yanî yenê te waqe der dike to bil derê fehm dikin te divê vê kitabê te re derbas kitabê divê vir hano gotî gul te dike dibîne se dike yanî pir xweş e wanokî fe kitab jî ber û xwe ser Mesîhî nas ke işte min got keşko miletî me giştek wanokî wa yanî xwende bê ino kitabo bibê vekê bixwînê heva Tewrat e heva Zebûr e heva Încîl e dike her sêka vekê bixwînê heva Quran e Quranê jî veke bixwîn muqarene ke bifikir çişkê xêr Mesîh di kitaba giya de ye xêr yanî wanokî Mesîh ino xêr şexsîya perde wana ezîm e wanokî wan jî ber paşê royê teqrîben ê royê duşemê bi xwe hefta ku nîv ez di misteşfê de mam diçû ta di hefta fe erê tolye royê duşemê bî min got yala fehsê mezin êke çêkin der bikin paşê tixtira dibûna em nikarin çêkin lenû tixtira îdrab çêkiriye û xelas nameşe lenû ino îdrab çêbiye kes tinekê çû çêbê nameşê wanê din yanî tixtirinê din hene ji hinek din re. Fe berî wê hîn were tixtir min re we bê sibe jî bî pesnê Xwedê dida lenû Mesîh divê te ket tengbînê van me ke ez heme pesnê min bide yanî pê di kilama pê di strana ser min kêf ke bi min re. Wanokî dua bike van me ke yanî dua bike bon Xwedê ke bi navê Yesû el-Mesîh wanokî und çi vahîne erê wanokî me dikir û paşê aîlê me hat û doktor hat we got û paşê bavkê min wekî çû Xwedê dîna ser dilî gende erê bi gendiya re denkê çû fe bi gendiya re denkê yanî kê dîsa nefs li denkirin bikin ê kê bin me got kî dînî bi wan re bû bes yanî wîn fehm nakin lê çi mesele lê ema Mesîh heye tesbîh pesnê Xwedê me da der kir me dua kirin Mesîh yanî dibe doxê ew te yanî cî te teng bê diketibe cîkî teng wê doxna xestêm xêyan der fe bona re teamul kir tixtira re yanî tixtira tiştinê gotin lê ema paşê piştî bavkê min çû wer û Xwedê bona re teamul kir nabin bavkê min pêxember e der no însanek adî ye bes ema Mesîh bi wan re kar kir dilî wan vekir yanî wî ew kir yanî Xwedê kar kir bi gendiya re heta meşî paşê heta wê daxina nemeşî bî jî hat cem min bavkê min got em ê sek kin û der û em nizanin. Paşê wextek tê çû novî çi ew bi xwe hatin jûr. Bi xwe hatin jûr got yala dê were em gişt te re çêkin. Yani wela kî em da katin me çêkir û fehs kir tiştek tune bi min re feqet daxê wîlad ez nibîme dema ez misteşfê de bîm leno nexweşiya sihaya min re derket leno vîtamînet bi min re hindik bîn bes wê nexweşiyê derket em wekî din tiştekî din derneke lê ema daxê ez nik gêr bîme û em çûne misteşfê ji me pirs kirin ku kesî ji em te aîleya wan kî heye min doxira hewl nedim min got na kesî me tune nezanim dibe wîrasê der ev tişta kê be yala ji vir here عادي يلا وانا فكري مو خو نزانم لانه عائلة مدا هن نخوشی سر عاورانه نوازخونی و مجي افكري مو مجي وراثة بريه خلاص ايه مجي سرعة سرعة يعني بيكون دانا عادي رنشتي و تدقل به تداوخه تدوجو ممكن تشركة تداوخه فموجود خلص نخوشی سر عمره و زوره میگل سر مسیح بی یعنی بون مسیح دکرد مولا و فعصناد و غر دارن پاک دارن تشتی پیس مولا در نته در وانو کی و فحص چه بین تشتکتن خلاص مسیحات دست خودی سر من الشفاء کرمش بين زاست نخوشی سر عمره بی چه بی خلاص تنه و نو بحث کرتنه مسیح کوری خوساگر و عم خلاص کرن شفاء تام از دا کاتن پاشه چیرن و عائلة ديت و مسيح رفض كريه هاونو هنج باري من بين شاش روا هو تبين مستشفى. هاونو جي نفس توفى حسين مسكنينة يعني كراك وانا بماشين باش دوري مواري. وانا كي بس ايمن مسيح بمرة مسيح وانا تأمن انا ماشي. يعني تبون ماذا كده كاتي تانك بين عكي جراك دارك من طرف ركم ايمن مسيح معجزة شيء كرد مستشفى ده. وانا كي الشفاء كرم انا خوشب مرمونا تشتك پاک وانو كاتم بترس وكيف جي اجيش دار كاتم مسيح اشتا معجزة شكر فحسد مجي پاک دار كاتن سرعة دارش إذا هابي تشو حطونا كوكا تشتنا حطونا قازنا قن في مهينة فتشتنا كتشتا وعو لرجل مكوت مكوت قراريتا ودينيتا هاو سببه تا أو سببه مشكلة بتارو چه وبس إتا كاس كتاتنه إما مسيحة هاو كات مسألة ومسألة جي تشيكر رغمي أبشتي واب بيشاش روحو تما ووضع إجباري ودر كاتم ونفس قسمي ما ياك قسمي إيه أزو جندفا تيدا إيه أعصابه بس وكي هذا يعني أو إجباري من جراكي وين إجباري بماشي بماشي بس هي احتمال معجزات شركة وهنا هاد مستشفى ده من موجود جراكي فش ترافين تروح دير هوكا مولانو چهتنه موجود إذا ساعتك دستا هابو ما تكره دستی خب بس ساعت ساكر تلفين جي ما بقر توكوك راكره وانو كيف ممكن مشكلة تنه ساعتين متنه اواتم گشتم مار مساكر یکی آلمان هات گوار ها وان و ساعتش دار لو ساعتش لو كيف دار و ساعتش مروینه ساعته واکی شاشاه واکی نظام او تلفزیون تلفین های وانو كيف يعني بنر المسيح تقوم معجزات شركة ديوانه يعني زوفا ديوانه خوينه دمو بي ادفكرم بقول عند اكي شو بكم اكي شو فوق بكم ابتاني ملانو اري شباب مرة هذا بس انه يزول شباب اكي شو او بكل از این والا دفكرم ده چند ساعته چند مساكر گروپی ما های شبابنا مسیحی در ساكر یکیشون گوه کنباک حجاره هو بالوش خلاص مو ساعته طاقش مسيح يعني مسيح هو قدش آمنونت ساعات جي معناها متلفين دار فناكن كان أبواجي جمعة دابران داركن قدش يعني بس دلي تا بخوازه تا دلي خدا مسيح دار بوزمي حياتي تاكي بقورة تا وانا ناكر تاكي هندوي بي تاكي تم هندوي بي أرينا بس مسيح حقا جناها مدون أجعنا خلاص كرم بل بطارة حرة كي سر عرضه تشبه جهنم سر عرضه خلاص دك طارتم حرة تكير دبي طارة حرة وانو كي فيعني هنا از نخوش بیم و از او بمر شي بي و ایمانه به محکم بی برکه معجزات دنو و هنجي اشخاص نهبين بمسيح بيستن مجا تبشير كر و انجيل جي برن و مسيح جي برن و پر خوش بی. يعني اره ساعتهای گیا خوش خدا و گیا پیروز بکه.